stafell yn llawn o fy arian fy hun. Bob ceiniog a gath gan fy mam a fy nhad, dwi'n gofal ei cadw bob un. Dwi'n ei agor yn distaw bob wythnos a edrych i'w ganol yn slei. A dwi'n cyfri a hyfri i weld faint o bres sydd yn cuddion fy nhadw mi gei. A phan dydd na digon o bwysau ei roi yn y banc awynafu, ac fi bydda i'n biliynydd, dwi'n gwybod yn iawn. Pan fydda i'n 3 a 3,